Nah ini nih sementara nih geladi nih geladi. Bambana perlu tapi ya begitulah. Nama juga geladi tahu mah. Tahu. Proses geladi nih geladi. Proses geladi nih masih geladi ini nih dede. Encam. Nah, ini seolah-olah jalan mini toh ceritanya pengantin. Ceritanya ini ceritanya tah. Oke. Kalau mau lihat videonya fullnya sebentar dengan pakaian seragam masuk di Arbos ARBHOS. Masih gladi.